Hallelujah, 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 hallelujah. Anke re be mantswe a thapelo bosung ba kajeno. Ha ke ntse ke le emetse baeso, se ntse ke le mema hle hore a re ke re be mmoho le bosung ba letsatsi la kajeno. Mme Modimo wa kgotso a le hlohonolofatse. Ke kgothaletsa hang ka bona hore a le mongwe sa le teng. Ke kgothaletsa jwale ha o so le teng ke kopa o mpontshe hle hore o so le teng. Hobane ke tshwere ditaba se molemong wa ka le wena. Morena Jesu Kriste ya bokwe ke a bona o sona le a seng a le teng. Ke a leboha mme nka kala ka thapelo. A ke re buele ka mantswe ya thapelo. Ntate ya lehodimong re a o leboha, re a o tlotlisa hobane o Modimo. Le bosung bona o ntso le Modimo o nang le matla ho tshwarela, matla ho fodisa, matla ho lokolla, matla a ho namolela. O na le matla ntate ho latela tlhoko ya e mong le e mong le bosung ba kajeno. Ke kopa mehauhelo ya hao e kebe hoduma bona, e kebe pela bona. Modimo wa ka e ba finyelle ka lebitso la Morena Jesu. Amen. Amen, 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 amen. Morena Jesu Kriste a bokwe haholo. Morena Jesu Kriste a bokwe haholo. Lebitso la Morena Jesu Kriste le bokwe. Baeso, ho na le taba ka hara lentswe la Modimo. Bukeng ya Baheberu kgaolo ya 12 ka temana ya 14. E na le mantswe ana ke kopang hore re ke re a shebe nna le wena. E re, phehella ho ba le kgotso le batho bohle, le kgalalelo yeo ho seng motho ya tla bona Modimo ha a sena yona. Baeso, lentswe lena kgalalelo, lentswe lena ho halalela, ke lentswe le sebang le ntshitsweng. E ka ba ha se ka morero fela, ke lentswe le sa qaphakang, ke lentswe le re sa le utlwing haholo ka hara dikereke. Hangata ebile kgalalelo re utlwa haholo ha ho bua ka moya o halalelang. Empa re utlwe haholo matsatsing ana ho bua ka bana ba Modimo ba halalelang. E ka re kgalalelo ke ntho e turu fela e bileng e ka reng e tswile fashioneng. Temanene ke badileng ka nnete baeso, re lokela re ele hloko. E a tshosa temanena baeso. Hore ho mang kapa mang ya lakatsang hore a lo bona Modimo ha a tloha lefatsheng moo. Mang kapa mang ya dumelang hore o tswetswe la bobedi, ya dumelang hore o phunyohile dihele, ya dumelang hore lebitso la hae le ngotswe bukeng ya bophelo, o lokela o ko eme hanyane jwale, o ko shebe temanena. Phehellang ho ba le kgotso le batho bohle, le kgalalelo yeo ho seng motho ya tla bona Modimo ha a sena yona. Bebele re kgalalelo, motho ya senang yona ha lo bona Modimo. Ke hopola ka letsatsi le leng baeso, ka be se ke mengwa ho engwa dinaha tsa rona Afrika e hodimo kwana. Ka nnete ka amohela memo eo ra etsa ditlhophiso tsohle le bona kwana ba ntse re etsetsana di-email, di-WhatsApp, re hlopha hore ke a tla conference-eng. Letsatsi leo ke tsamayang ka lona ke ile ka tloha Maseru ka ya OR Tambo, mona ke lo kena sefofaneng se yang mona mo ke lo rera teng. Ke ne ke thabile, ke rapetse, ke na le molaetsa, ke hlohonolofetse, le kwana mo ke yang ke lebeletswe ka thabo ye kgolo. Temanena e re le kgalalelo yeo ho seng motho ya tla bona Modimo ha a sena yona. Ntse ke hopola sefofane ne se tloha ka hora ya bosupa hoseng hona mo OR Tambo. Ka bo hora ya bohlano ne sentse ke le mono le nna, sentse ke nyolosa ke theosa le baeti ba yang dikarolong tse fapakaneng tsa lefatshe, le nna ne ke le teng. Ho fihlela ha nako ka pua sefaneng, nako ya boarding e fihla.
e ba re kena mokolokong jwale e le hore re lo tseba ho feta yo a kena ka sefofaneng. Ke ne ke le mongwe wa batho ba neng ba le ka pele haholo bane ke ne ke ile ka itlhanela. Bibele re le kgalalelo eo ho seng motho ya tla bona modimo ha a sena yona. Baeso ke ile ka ba mokolokong ho fihlela ke atamela mo ke lo sebeletswa teng. Ha ke le ba le ntatenwa a tshwara passport ya ka a sheba a penya computer dintho e le tsona di lokile. Yaba ntho ile nya makatsa ke bona ntsa phetla passport ena ya ka a tloa qalong ya qetellong a tloa qalong ya qetellong ka pele ke re ke tla mmotsa ka utlwa sa re ho nna ke kopa o emelle ka thoko hanyane. Ha ke emella ka thoko yaba batho ba ka moraka ba feta. Ke ne ke shebile bona ba sheba passport a tempa passport motho a feta ba feta nna ke eme mona ka passport. Hanse ke eme mo ka hopola he a tswa hona le temana hobane ke rata go ntho molengwe nna ke kopana le yona ke shebe ka Bibele ka hopola hore tswa hona le temana ye reng ba pele e tla ba morao. Ke fihle pele mona empa ke nenwa ke fetwa ke batho ba ka moraka empa sona motaba ka leng teng mo taba ka leng teng ke mona. Yaba ke a mmotsa ke re motho wa modimo nako ya sefofane e tloa e ba e fela be sefane se ansia bothata ba ka bo hokae. Yaba hore ho nna ke emetse supervisor ya ka ferekana ka ipotsa na nna ho so batla supervisor hobaneng hopola temane re badileng phehelang o ba le khotso le batho bohle le kgalalelo yeo ho seng motho ya tla bona modimo ha a sena yona. Ka mora nako supervisor o ile a fihla yena a fihla fela o la hlantoba re ho nna ntate ha rena o dumella hore o fete ha o no dumella hore o kene sefofaneng hobane motho wa modimo hobane ha una visa. Ha tsholo ka re entate ke tseba hore rona ma Africa ha re yana henyeno ha re batlo visa re ntate o hloka la visa ro kene mo me ha ile mona o sena visa o keke wa feta. Hopola ke rekile ticket di postara di entse mo ke anteng ke lebeletswe empa ke bolela hore ha ile mona ke sena visa ha ke na ho feta. Ba Yesu hle le a tseba ke nnete hona le batho ba tshwereng ticket ya madi ya morena Jesu maphelong a bona. Hona le batho mabitso a bona a balwang ka hara bana ba modimo empa potso e lokelang ho botswa ke ena ko rena ha o hlahlojwa bophelo ba hao ha o shejwa bophelo ba hao na kgalalelo e teng na o motho ya halalelang hobane Bibele re ha re sa halalele re ke ra bona modimo. Re phela matsatsing a ho buang ka moya o halalelang empa ka maswabi re bua ka moya o halalelang re sena maphelo a halalelang. Re na le batho ba tleimang hore ba tletse ka matla a moya o halalelang empa ha bana maphelo ha bana mekgwa ha bana metsamao ye halalelang. Phehellang ho ba le khotso le batho bohle le kgalalelo yeo ho seng motho ya tla bona modimo ha sena yona. Modimo ke modimo o halalelang ke modimo o sebeletswang ka kgalalelo. Ba Yesu le mohla modimo a bitsang Moshe Bibele rile re ha Moshe re o atamela ho tla bona sehlahla sena se tukanyeng pa se satshe modimo a mothiba a re butle Moshe o keke wa atamela ngalo e halalelang wena o sa halalele. Matsatsing ana ngalo e halalelang re tlapurela fela matsatsing ana baka tse halalelang re kena ho tsona fela re sa rudiswa meqathatso ya rona re sa amanya maphelo na le khalalelo. Ba Yesu hle Bibele re motho ya senang khalalelo a keke a bona modimo. Ke le ka ema mo ya batho ba ka moraka ka o fela ba ya feta nna ke setse e so bane ke sena ticket e so bane ke sa mengwa empa ile o bane ke ne ke sena visa. Khalalelo ba Yesu
ke visa ya lehodimo. Wa bona pholoso ke passport ya hao, pholoso ya o dumella hore o tlohe lefumo kene bophelong, pholoso ya o dumella hore o tlohe matleng a Satane o be matleng a Modimo, pholoso ya o dumella hore o tlohe bofutsaneng o kene katlehong, pholoso ya o dumella hore dithohako bophelong ba hao di rojwe. Empa ka hara pholoso eno ya hao, ka hara madiano a Morena Jesu, ho hlokahala visa e leng kgalalelo. Phehellang o ba le kgotso le batho bohle, le kgalalelo eo ho seng motho ya tla bona Modimo a sena yona. Re phela matsatsing ao re rera ditlhononofatso ho lokile ba Yesu, re rera dikatleho ho lokile ba Yesu, empa e se ka Modimo ka re thusa re le ena ye leng kgolo ya bohlokwa le yona re shebe ya kgalalelo. Jo ke tswile ba Yesu, ho na le ba bangata bao Modimo lo re ho bona emella ka thoko hanyane, ho na le ba bangata wa Modimo lo re ho bona tloa. Morena Jesu re batla be batho ba re Morena, re ne re profeta ka lebitso la hao, re ne re lela ka mademona ka lebitso la hao. Ba batla re Morena, re ne re o khumamela dikerekeng. Ba batla re Morena, re ne re rera lentswe la hao. O tla re Eli entse jwalo, empa visa kgalalelo, kgalalelo yo ho sena motho ya tla bona Modimo ha a sena yona. Ba Yesu, molaetsa wa kgalalelo o lokela o kgutle. Matsatsing ana re bua ka hore Jesu wa tla, ke nnete wa tla. Matsatsing ana re bua ka hore mehleng ya qetello, ke nnete ge mehleng ya qetello, empa mehleng ena ya qetello na kgalalelo e teng maphelong a rona, na kgalalelo e teng dikerekeng sa rona, na kgalalelo e teng dipulpiteng tsa rona. Moya o halalang o teng, empa na moya o halalelang o tlise kgalalelo ka ho rona na re a halalela ba Yesu. Ke lentswe le thata lena kgalalelo, lebile le belletso ka thoko, ha re le utlwe le hlaha ka lokalo, empa ke lona, ke ona mokokotlo, ke yona, ke bona borogo, ke yona tsela, ke yona visa ya rona, le kgalalelo yeo ho seng motho. Bibele re ha gona motho ya tla bona Modimo ha a sena kgalalelo. Bibele re na le a tseba hore mmele ya lona ke tempele ya moya o halalelang. Moya o halalelang a ka dula jwang tempeleng e sa halaleleng? Moya o halalelang a ka dula jwang mothong ya sa halaleleng? Lehodimo le halalelang le ka kenwa jwang ke batho ba sa halaleleng? Oh ba Yesu hle, Morena Jesu Kriste o atla. Boitukisetso ba rona e lokela e be kgalalelo. Ke rapela Modimo le bosung bona hore lenyora la kgalalelo, tlala ya kgalalelo e ke e tshware pelo ya hao. Ke batla ho rapela, ke qetellong ke ya rapela. Ke rata ho sia le taba ena. Na haeba bosung bona bo e ba trompeta e kalla, e re ke be potso ne botswa ditenteng. Haeba moya ha o ka latwa bosung bona, eba o ka tswa o latolwa hosane, o bona ka lehodimo o lo kena, o bona ka o lo kena lehodimo. Na kgalalelo e teng ho wena bophelong ba hao mo? Na o itukisitse? Na ha o enwa yo lo thwe emela ka thoko hanyane? Re emetse supervisor fihle a re wena tloa ho nna, wena a sebeleditseng bokgopo, o ye molong o sa feleng, o lokiseditsweng diabolosi le manyolo ya hae. Ke a rapela hle ntate ka lebitso la Morena Jesu, ke rapela e mong le mong ya utlwileng molaetsana hore ntate, nna le ha ke sa hlalosisa taba ena, empa ke kopa moya o halalelang, moya o halalelang, tswela pele ho bua dipelong tsa bona bosung bo. Moya o halalelang, totobatsa nnete ena kgalalelo, tlisa lenyora la kgalalelo ho bona. Ke kopa ho be jwalo ka lebitso la Morena Jesu, amen, amen. Modimo wa kgotso a o hlohonolofatse.
Morena Jesu Kriste a o hlohonolofatse. Ke hona ke tla tla ke bala di-comments tsa lona hle, empa ka nnete ke a leboha ho ba le lona bosung ba kajeno. Modimo wa kgotso a le hlohonolofatse. Amen.